Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валерий Иванов ҫурҫӗр халӑхӗсен пурнӑҫӗпе йӑли-йӗркине, тавралӑхне чунтан кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та унӑн хушма ячӗ те Северянин. Хӑйӗн ӗҫӗсене те вӑл Уралта, Таймыр, Байкал тӑрӑхӗсенче, Камчаткӑра, Кавказра иртнӗ пултарулӑх командировкисенче пурнӑҫланӑ. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ Раҫҫей тӑрӑх курав юратнӑ тӑван ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗпе паллаштарать. Валерий Иванов тӗнче хӗрринчи ҫӗрсен никама тӗкӗнмен илемне, ҫын ҫав хутлӑха хӑйӗн ырӑ та киревсӗр ӗҫӗпе мӗнле йӗр хӑварнине уҫса панӑ. Таса, ҫутӑ, ҫавӑн пекех чун-чӗре ыратӑвӗпе тулнӑ картинӑсем пуласлӑхшӑн, паян пурӑнакансен йӑнӑшӗсемшӗн пӑшӑрханма, шухӑшлаттарма чӗнеҫҫӗ. Ҫак ӳкер картинӑсем хушшинче пӑхсан калама пултаратпӑр. Пур картини те Валерий Качин ӑш туйӑмӗ витӗр тухнӑ. Вӑл тӗнчене ӑнланнине куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак картинӑсене Валерий Кач питӗ юратса, питӗ илемлӗ, хитре пирӗн ҫынсене курма сӗнет. Валерий Северянинӑн пултарулӑхӗ пирӗн сумлӑ ентеше Никита Бичурин синолога сӑнлассипе те ҫыхӑннӑ. Раҫҫейӗн хӗвелтухӑҫ чиккинчи сӑрт-туллӑ вырӑнта ун ячӗпе те картинӑсем ҫуралнӑ. Сӑрӑ ӑсти куравне культура анинче вӑй хуракансем, кадет шкулӗнче вӗренекенсемпе студентсем, ахаль ҫынсем те килнӗ. Ӳнерҫӗ пухӑннисене картинӑсен шӑпипе паллаштарчӗ, вӗсем мӗнле пир ҫине куҫнине каласа кӑтартрӗ. Курав юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Ӑна Пушкин карттипе те курма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Лисицын.